Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kanbiag kita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Mario, ngam dinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Alonso, Kailin, Kanduran family, iti Paracelis Mountain Province, from Margie Alonso iti Saudi Arabia. Giyawan kan Dawadaw family, kan kasinsin ko ani Madam Leeds, from Christine May Dawadaw, ti Rizal, Kalinga. Makablaawan ni Nanay Norbilita A. Damaso, Eileen Z. Damaso, kan Damaso family from Joel Damaso. Shout out kada Jasmine Rivera, Mar Bagasul Bagasul, Julie Lacar kan Virgilio Salem. Gutierrez kan Pascual family dita Mantakdang, San Quintin, kan amin at taga Prado Umingan Pangasinan from Mariel Gutierrez. Anak ko ada Ayla May Joan kan Gian Alea Faye, kan lakay ko ani Joselito Galapon dita Jadin Nueva Vizcaya from Ana Delfin. Makablaawan ni Vince Cruz kan Pinto family dita Pangasinan, kan Esguerra family dita Cagayan Valley from Roxanne Esguerra ti Saudi Arabia. Lakay ko ani Junjun Taberna kan anak ko ada JR kan AJ Taberna from Nuvelin Taberna. Shout out kan ni Jade Elial. Makablaawan ni Rochelle Pascual, Vivian Colcol kan Marivic Elarde from Corazon, Balaan. Thom Bumayet dita Baguio kan Jillian dita Paris from Ronnie Alonte.
Shout out kanilin Concepcion, Macleo kan Marcen Concepcion, Nanay Sosima Asitura Concepcion, from Angelo Asitura Concepcion. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Mario. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kablaawan kayo man pay iti naimbag nga oras. Nang runa kada kayo amang bukbukal iti daytoy a programa. Sapay kuma tadanunan na kayo to'y surat ko nga adda iti naimbag a kasasaad. Ilingad na klaangan manang itinagan a Mario ngam dispensaram no jakon ilanad pay ti address ko. Ije lugar mi kanayon mi adengdenggan da ito a drama nang runa no agdudupong kami nga agkakaaruba wano uray madama ti trabaho mi. Nalaos ti panagyaman mi ta intuloy yugayam da ito a programa iti YouTube. Adamot pakasarita akayat ko nga ibinlay nga maisupadi da ito'y kadagiti pakasaritaan nga intay nangagan. Katnam na maag a makaibati iti adal nang runa kadagiti padak a padre de pamilya. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Nagatang mo kadi amin nakasapulan nagatanga, mason. Wala kay, agawid tanta ni Aldawon. Sapay kastaunay adagaang na. Sige nga rod, mapantan iti paradaan ti tricycle. Ni, apay ang nagado ti tao iti dayta banda. Ay katanya pa'y ngay, dagitay agtay-taya dagitan iti suki da akubrador. Ayunan niya. Hindi tangagpay si tayang dagiti kubrador. Talaga mo ta. Kanya-kanyang sukyan niya. Oray ti panagtataya. Wen tada kano tay kobrador aswerte. Kanayon nga da mga bak atayador na. Kastaya. Dahil ako, brador ti pilpilaan daw. Sigun nga min iti sukik iti si daan. Nakapangabak kano day ta kobrador iti dakkel agatad iti kalman. Sapay damo na kano ti agtayaken kwa na di nangabak. Ne. Ay, kumayat nga ron ano kasta bakit? Ason, padasin taman mo tagtayakan ko na. Anya tamom, ang mga no masirtyan tamit. Anya? Ay, saanan? Ang mga no kanayunam ton ti agtaya. Saan? Bakit? Alan isupe ang mainayon iti kwartata ng mga bakta. Umay ka na. Anya kalakit din aya. Sapay ipapilit mo. Marikriknak ngamin, ason. Mga bakak. Isungintan, agtaya ta. Pasensya ka na son. Naimasan mi mo tindagis istorya ka ni Paripik daw. E di agbalaw kami. Ay sos, nasipngat magaya mo yun. Anya yati ginagaram iti balayda. Dinamag ko kami no matuloy di kontrata na trabaho. Ta sigun kan ko na. Alain na kanong agkarpintero. E di kabangibang nga ili day jay. Kat matuloy nga rod. Uy, nason. Mangrugi kami ninton bigat. Nasayat mo tani. Nagrigat ti mabakante. Sapay ato ti kasapulan dagitan nakta. Wan nga rod. Amon bakit ngayon niya tinagin istoryan may? Anya? May papaniti may sa apada na kontratista. Ay nason, nagswerte si ka. Agasam, rimwar tayo alagaan na numeraw kat nagdakkel ka no titinamaan na. Dakkel tadakkel mo titayana. Oray ata nabawi na mo tadagaw sa saon. Makapaapal dagiti kakasyay. Instant money ko naman. Asos, taanya ko mati apalam. Narigat day ta, tapangabakan na ka iti maminsan, ngam maminpulo kamot amaabak. Anya kamot tinason. Di mo ka di konkontraan. Isupe a pangalan iti mainayon iti gastusan ta para kadagiti kasapulan tayo kadagiti ubeng no bilang mga bakak. Ay na, narigat ti mang namnama iti swerte nang runa iti sugal lakay.
No kayat mo ti bumaknang, nasaysayaat matlaang no aggapo iti nasayaat, iti panagsalukag, saan nga iti sugal. Awan pa'y napuuta ka bimak nang gapo iti sugal. Adamot ason? Ada siguro nga maibus matla dagos, nang runa no dimot amo jay na nga bakter aramiden na. Sansanon nan ti agtaya, aging ga iti maitayanan tumatla amin nga inabak na. Ason? Ay, saan? Yakla kaya ta sansanam ti mapanagtaytaya, Mario. Ay. Madamag kulak ka na yun ti panagtayam, makitam. Ason, inakagtrabahon. Itarog yan ni project ni Pare Picto. Agan kalakay, narigat ti trabaho iti construction. Wun ka di bakit? Di nakapagdanagan. Ada di tantay balon mo. Kompleto daytan pati inumam adanom. Sansanam ti uminom iti danom ta sobra ti dagaang na. Wun. Oo, nailaki dayta pa nang ilalan ay ha? Siyempre mo't amok anadagsan at trabaho ti construction. Isa pagyamanak launay, ta saan ka napili iti trabaho, lakay. Bakit? Narigat tagpili-pili iti trabaho ita panawin. No, kabailan lakit day. Sige adagos. Masapul ang maipaay ko ta amin na pagkasapulan nyo. Masapul nga agsalukagak nang runakit saan mo't abak nang to'y nakiasawaam. Sana bale, tanaanos kan manangipatag kamat. Aha? Awan makunakken ka, lakay. Oo, naimod daytan. Malangaraw din, mapanakon. Si kanti makaamo dito'y balay kan kadagiti anak ta. Talagang adulat tatagtay-taya. Nay, Mariaw! Si ka magayab. Agtaya ka kadimart? Ay, saan tata? Umay kakigdain. Anya ti amom no swerte kay ta. Amom, adaman pinangabak day ta ako brador itay laang. Iso apilpilahan damanan. Kastaya? Ang mga no sa anak mo't lang mangabak tata? Ay, saus, di kagdanag, Mariaw. Amom matasag paminsan lang nga dumtang ti swerte. Alaki dahin, umay kang tagtayata. Sige man langin. Ang mga no mga bakak ngagpaisaw. Ano ti numero ay apanggap mo atayan. Jay, sigod nga lalaga ako na numero atata. Malakaraw, umay kan. Lugar mi manang, maisa pagliwliwaan dagiti kalugaran mi ti mga nunsyo kadagiti paspasamak a makitkita da sa danto tayaan. Adamat dagitay maiparna makaswerte kat mga bakda. Jakman amo manang tamaysa akmet anaingganyo nga agtaya, aging gaajak na pupuutan kat naigumonak metten nga agtaytaya. Tatunggal lumabas sakiti ayan dagiti kobrador, maawi sakmeten nga agtaya. Tunggal agretira ak iti pagtrab-trabahuak, saan ama balina sa anak adumagas ama panagtaya. Iso atunggal trabaho ama ijaya kanyak, jak paluspusan, tapno adda pangalaak iti pagtayak.
ada project mi di school. Ada masapol agatangan mi. Ada ka di may tadyo akwartak? Orayan tapay ti sweldo ni tatang mo anak ko. Sana bale ta Sabado mat ita. Sweldo da iti construction a pagtrab-trabahwan na. Kasta ka din nanang? O sige nga Rod, pakibagayon tulangan ka ni tatang. Masapol nga mini na makagatang akin ton bigat. Sige, di ka agdanag anak ko. Apaman asumangpot ni tatang mo, ibaga ka dagos, tapno mailasin mi ti maitadmikan ka. Agyaman ak nanang. Ala, ingkag pudlosan anak ko. Madamdamalaang at damot tan ni tatang mo. Apay nga itakalaang, nasipnutan na. Pasensya ka na son. Adapay ngamin, dinagas ko dya ilay. Ay, wan gayam, ada ka no masapol ni Boy inton bigat. Ada gatangan na para iti project da eskwelaan. Nagsweldo ka din? Oo, bakit? Nagsweldo kami. Antoy. Ha? Dahito lang tinasweldong lakay? Pasensya ka na son. Nagtayak ngamin bareng mga bakak. Iso pa mainayon iti kwarta tayo. Anya, kunak mano inidyamon ti panagtaytayam. Anya kamutan lakay. Nagado ti paggastusan tayo ita. Naalam pa ilaang tinagtaya. Anya ti amam no mga bakak kason. Di adda na ayon ti gastusan tayo. Ay, manipod nagtaya ka. Diyak pa'y napuutan anangabak ka. Di ka pa'y nagnakam? Nagadon tinaibos mo akwartaga po iti panagtaytayam. Agsardang ka kumamutan, Mario. Oo na son. Maudi daytan. Promise. Kita mason, kung naktumot ka. Nangabakak. Ha? Adan inayon kiti swildok ng nyawat ko ka. Mabayadam amin ay nakasapulan na bayadam. Gatangan mo tanti amin na masapsapul tayo dito balay. Imbag man, sana kaya tasawon da ito'y nga anamungak ti panagtaytayam. May mayat matlaang no nasaya at awagas ti paggapuan ti kwarta tayo. Bakit? Makita mo. Dakil at tulong to inabak ko. Basta, jak kayat nga agtaya ka pa'y. Huston, tanapadasam matan tinangabak. Nanang, nangyagak iti abastuyo ka ni tatang. Nay, nagadumot tanday taason. Nangalaam nga iti gatang bukadagita. Intad ni Mario, nanang. Nay, adan sa napintas at trabaho ita ni Mario Kaano pa'y anak ko? Sana ti sweldo na tinaggapuan day ta, nanang. Nangabak iti panagtaytaya na ijiili. Anya, kaano pa'y anasumok na ti agtaya? Imbag man, tanangabak. Italaang anangabak, nanang. Amok akanayon nga agtaya, iso akanayon kumot atob nga ron. Ay, wun anak ko. Di mo baybayan ang maigumon iti sugal ti asawam. Wun, nanang.
gayang babayadan mitan. Masapol mi man ti kwarta. Sigurado nga pag gusto lang man ti sweldo italawas. Mariaw, dumagas ka pa ngagtaya. May salahan nga taya. Ang natamaw, ang mga no swerte mitangal daw. Masapol ko talaga ti kanayunan na kwarta tata. Ang mga no jak mangabak. Agtaya ka din. Ang mga no mapasarunwan day pa nangabak mo iti kalabas. Dakal mo tatulong day dyan saan ka day. Talaga tata? Dakal na inayon iti budget. Sana na kaya't ni bakit kung agtayaak pa Ay sus, panasam ki day. Ay dataw, napiksa day ito ang numero ita. Iso nga adaw, nagtay-taya. Kasta sa bagay, ang mga mapasarunwan nga agpay so di pa nangabak ko niya. Isupay mo't ang makatulong no bilang mga bakak. Malan, agtayakan. Dahito ang numero ti tayaam, ta iso ti mayat nga anunsyo ita. Sige man lang, ang mga swerte ang agpay so itangal daw. Kasano ti panangliklik ko iti sugal, talaga adjakon maidyan ti agtayamanang. Nang runa no kasjay alumabasak iti pagtatayaan, tunggal agawidak nga aggapo iti pagtrab-trabahwak a construction. Napadasak nga minan tinangabak iti dakkel agatad, iso anang namnamaak a mga bakak manen. Apag gusto lang amin apaggastos mi iti inaldaw, pasaray kurang pa iti mabirbirukak iti panagkon-construction ko. Iso nang namnamaak a makatulong kanyak ti panagtayak. Napigpig sa ti temptasyon kanyak nga agtaya, ngam ti panangpatpatigmaan kanyak ni bakit ko. Agingga iti dandani maitayak aminen asweldok manang Emmy. Apaya nala daw ka manan ang nagawid. Mga sa dino man laditan ti dim magasam. Bakit? Ado tinaskan agatangak inton bigat. Awanan ti abasto tayo para inton sumaruno a Domingo apa nagsweldo manan iti construction. Nagsweldo ka matita, saan ka de? Bakit? Nagsweldo kami. Tayo. Ha? Daytoy la ang tinasweldong Mario? Kat diretsong matitrabaho? Pasensya ka na son. Nakita ngamin tayo la kaya padak atayador itay limaba sa kajay palengke. Anday baga na kanya kanapigsa nga anunsyaw. Iso ang nagtayaak barang agswertiak manan kat dakdakkel ti maiyawat ko kun ka. Anya, dandaniin tayam mat aminan anasweldom. Awanon tinabati. Kasano pa ingay amayanay ko daytoy kadagiti pagkasapulan diti balay. Pasensya ka na son. Sana balay, no mga bakak, at danton mayawat ko kun ka, at adupay. Kat kasano no di ka mga bak? Pangalaan tayo nga itigatang kadagiti pagkasapulan tayo diti balay. Si kamot, di mo amin kunkontraan Amok ang mga bakak manin. Oray po utam. Anak, bumangon ka ditan. Agar mo sarkan tapno saan ka amala daw iji pagadalan. Nanang, sana ka sumrak iji pagadalan. Nagmading amin tiriknak. Ha?
Ni, apay anak ko. Aya ti marikrik nam. Nan, dapadapan ka man. Ha? Ay na, nagbara ka anak ko. Kasla maulawak pa'y nanang. Ay, sige. Saan ka nga rod bumangon? Tama nga numaulaw ka. Urayan nak nak mga iti agas. Nasken nga agtumar ka. Tapno bumaba ti gurigor mo. Lakay, jak pa'y lapastra ka ni Boy iti pagadalan. Aggurigor mo ton. Ni, apay ngay. Kalat sa amot day ta. Uwan nga rod. Mayat pa'y mo't idikal man na si Mangput manipod pagadalan da. Sige, pag ginanaumpay nga rod. Nagdaga nga unay ti panawon nita. Amang ano na ikawa mo ton. Paliiwag nga agmalmalam. Ngam no saan lata bumabati gurigor na. Masapul nga ipantan iti ospital. Uwan na son. Sapay awan kwarta tayo. Ha? Awan na pulos na idulin ko. Tanausar ko mo tinabati asweldong. Pasensya ka na son. No jak ko maintay at idadaw masweldaw. At ako man ay duldulin mo nga orekas kasanaw. Naku namon. Ngaman niya nga rod ngay. Naitayam nga rodon. Maibabawin pa eh. Ano apay mo't nga mina nagpasulisugak man na. Kunakmot nga idya kong tagtaya. Dayta nga rod, ti bagbagakken ka. Anya nga ita. Nabak ka nga rod. Saan apor ke na nga baka iti na minsan iti dakkel a kantidad kat masansanan dayta. Igumon na kalaang dayta abisyo. Ason? Dagiti kakasti apasamak ti pampanunutek lakay. Kasano no da emergency. Anya nga ti pangalaan ta. Bumulod ka manan kadananang. Mababain ako na mapandumaw dawat when bumulbulod ka dakwada. Tunggal ada kasapulan tayo. Di kagdanag bakit? Saan na maulit? Talagang idya kong tagtaya. Agbiro ka klaangan iti mabalin ko apag sidelinean tapno da mainayon iti masuswildok iti construction. Kumusta nga Japok ason? Naibagan dita atang mao naggurigor kanumot gayam idikalman. Iso asaan anak kaserek iti pagadalan. Nasayaat mo tenanang. Jak pa'y pinastrok amangan no mabignat. Ay, agyam anak. Kunak no anyan tinapasamak ken kuana. Narigat nga naggurigor ti ubeng. Nang runa numanungal daw. Sapay ipagna naman itanti dinggay. Wen nga rod nanang. Naikawa siguro itinakaro a kinadagaang ti panawin. Ay, naimbaglaangan. Kunak no itaray mi ni di ospital. Kat, anya nga iti kunan ni Mariaw. Nagdanag mo titikas taunay nanang. Nang runa idi imbagak, ano saan pa'y nga agbaliw tirik na ni Boy, ipan mi ni di ospital. Amo na ngamin nga awan kwartami a pagpa-ospital. Ita, amo nantirigat no da emergency. Barang naka-amerisan nanang, tapno sardangan nanti kanayon nga agtaya. Sapay kadagito'y naglabas nga aldaw. Dandani maitaya na amin abirok na. Maisursurot ngamin kadagiti tayador adadakkel ti tayada. Ay, awan no tumulad kadakwada. Dagiti ay talaga sumusugal. Ngam, ada pangalaan da iti itayada. Kat iso nga ay amang namnabala ang iti sweldo na iti construction. Ay talagang awan mabati para iti pamilya na no kasta ti aramiden na. Sapay la ko mga rod nanang. Tagbaliwan itatana sa papay. Narigat no talaga na ilumlumton iti sugal. Sapay ko mga rod anak ko.
Ason, anto yung tiswildok ita alawas. Aw, Agyaman naklakay. Ne, kumpleto sa tisweldom ita kumpleto at talaga tayo Ason. Awan na pulos kurang na. Nasaya at matlakay. Ason, amok nga do ti basol kukun ka kanita anak ta. Namin ano ang nagkariyak ka nga ijakon tinasumok ka abisyo. Jak na tungtong pal. Sapay la kumata saan ka maum-uma amang pakpakawan kanyak kadagiti nagbasulak ka. Sa anak ama-uma, gapot amang namnama akadumteng to ti aldaw ama kaamiris ka. Asaan anasaya at para iti pamilya tayo ti araramidem. Amomot nga ipatpatagda ka. Isong ikikanda ka iti tsansam agbalbaliw. Agyaman na kason. Idi nagsakit ni Boy. Ijay anak kaamirisak. Narigat gaya mo talaga ti sasahadan tayo. Kasanon no na ospital di anak ta. Amangan no di ako namot aramidag. Naimbaglaangan ta gagangay lang tinagbalin na sakit na. Lakay. Iso nga ulit-ulit tagkid daw iti pamakawan ken ka bakit. Talagang agbalbaliw akon. Ipamaysak lang ti atensyon ko kada kayo iti anak ta. Iti trabaho. Para iti masakbayan ta. Masakbayan tayo asang kapamilya. Katsapay la ko ta saan pa anala daw ti amin. Agpaiso ko man dagita akarim Mario. Jak amo no aginggat kaano ti panakaawat ko ken ka. Ikarikason. Talaga saanan na maulit pa dagiti nagbasulak iti kalabas. Ason, Boy anak, ada pasarabok kada kayo. Tay paborito yaw asidain. Wow! Agyaman nak tatang! Apay nga dabit-bit mo lakay. Awan mo ti okasyon Ason, adanam amok aglaklako kadagiti construction materials. Kaya't nakanatagbalin na distributor dito lugar tayo. Ket alain na katao na, tasyak kano ti makaammo dito lugar tayo. Agpaiso lakay? Win, bakit? Isong adan na taltalgad at trabaho. Nagsaya aton nga Tapno saan ka unay amarigatan nga agtrabaho iti construction. Yehey! Adan na talgad at trabaho ni tatang. Wen anak, kat maipaikon ton ti amin na kasapulan nyo kon ni nanang mo. Adan ton bosboson tayo para iti panagadal mo. Inton dumakilak, kaya't kumati tumulong agbirok iti kwarta para kada kayo, tatang. Wen, dumtang to day tanak ko. Basta saysaya atom ti panagadal mo. Di na kami tultuladan ka ni nanang mo asaan na nakatorpos iti panagadal na. So akayat ming agtorpos ka iti kolehiyo. Wen anak ko, para kan ka amin daytoy apanagsalsalukag ni tatang mo. Di ka agdanag nanang. Tatang, agadala ka na imbag. Inton adan trabaho. Saan kanton nga agtrabaho pa'y tatang? Agyan kayong tulaangan dito'y balay ka ni nanang. Ay na, nagsayatan dahi ta kapanunutam, boy. Ngamkas itinako nami ka ni nanang mo. Ita, da kami pa'y lang ti mangipaay iti amin akasapulam. So ngagsingsingpat ka akanayon, anak ko. Un tatang, patpat gan kayo unay ka ni nanang. Patpat ganda kamat unay anak ko. Anayon alaglagi pamday ta. Podno timbaga ni nanang mo, anak. Ala, isaga na tayong arodon ti umot ko amakan. Taaglalang lang tayon amangan. Namin pinsan ang nagbalbaliwak ket inidyakon ti sugalma ng Emmy.
Amo kawaga siguro tinamarswa tinapasamak iti anak ko. Tapno makaamirisak kat agbalbaliw akon iti pan nakaigumon ko iti sugal. Adon dagiti napaliiw ko na igumon iti sugal manang kat maasyanak met kadakwada. Gaputa iti may sa paset ti biyag ko. Napadasak met tikas iti mapadpadasan da. Awan ti manamnama iti sugal. Saan analaka ti biyag? Iso masapol a pagrigatan ken pagtrabahuan ti amin no kayat tayo ti agkakwarta wenno bumaknang. Saan asugal ti solusyon no di ket panagsalukag ken diskarte iti panagbiag. Pagtrabahuan tayo ti amin tapno magunod tayo dagiti arapaap tayo iti biag. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Mario. Mario, pagayam ko, pudno unay tinakunam. Awan tinalaka a magunod. Masapol nga aggaget ken agbalin a diskarte tapno magunod ti tartarigagayan a kinasayaat ti panagbiag. Adumotan tinadamdamag ko a naigumon iti sugal ket kakaasi ti panagbiagda nang runa pay tinairaman a pamilyada. Adu dagiti narangayan ti panagbiagda. Baknang dan ngem nagsubli da iti kinarigat gapo iti pan nakaigumon da iti sugal. Awan tinasaya at pagbanagan no sugal ti ipangpangruna. Sapay kuma, taagnanayon ti kinasaya at ti panagbiagyo a pamilya, kan agtultuloy ti swerte adimtangkan ka, tapno maisaganam anasaya at ti masakbayan ti pamilyam. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglaban